sword. It penetrates inside our veins, our minds, and our thoughts. Ihlaba kahlule kwanomoya, amalungu kwanomongo. Msila wengubo yakho ingcolisile ithempeli. Amakherabhi namaserafa hubela wena njalo sithi ungcwele. Uyingcwele wena wedwa, hlele esihlalweni sakho somkhosi sithokothweni. Thixo wethu anamandla amahle, namhlanje ke magquma arhwaqele. Simema wena kule ndawo Thixo wethu, namhlanje ebusuku sithi thatha indawo yakho ke Thixo wethu ebusuku. Take over Jehovah Jireh, Thixo wethu okuhle kangaka. Siyakumema kule mvuselelo yabantu abatsha kuze operate wena. Makuthathe wena Thixo, be the operator and the driver of this object, Holy Spirit. Egameni lomfeli nomvukeli wethu uKristu. Amen. Intombazana kwakuthiwa yayinethombe negazi. Intombazana kwakuthiwa yayineminyaka igula. Kuthiwa le ntombazana akho gqirha engazange ihambe. Akho ndawo engazange iye kuyo seeking for help. Kuthiwa la ntombazana yaxelela into yoba kukho umntu ayimazi lo mntu kuthethwa ngaye, ayina idea yenhlobo yomntu okuthethwa ngaye, kodwa ebexelela uba there's a person ozobedlula down the road esiyokwenza ezakhe divine interventions, kodwa wa-introducer to this person angamazi nomazi. Ndiyacinga into yoba le ntombazana yasuka yenza isigqibo sayo kwindawo yayo yayihleli kuyo, yenza self-introspection, wathetha naye kuye into yoba ndivile uba kukhona umntu, ndihambile abanye abantu ndifuna kodwa ndidiniwe ngoku. Thetha naye le ntombazana, ndaqaphela into yoba kunyanzelekile into yoba umntu okanye into ofuna ikwenzela into okanye to be precise ofuna ikuncede, kunyanzelekile uyithembile. Sometimes uyithemba ungayazi amandla kuyo, kodwa usuke uyithembe. Ndiya kubantu abatsha, ndisebo kwabantu abatsha. Wasuka wayithemba le ntombazana le nto, wathatha izigqibo between two faiths, wathatha izigqibo se-faith esizimele sodwa phaka and a genuine faith. Uyakwazi umntu umthembe ngenxa yoba umazi, ukwazi uba umthembe ngoku wazi yena, wazi nento ayiphetheyo. Themba ntomtsha le nto, themba lo sisi le nto. Watsho ukuba ndibambe njengokumqukumbela. Ndize kwabantu abatsha, ndlela yethu yosustaina elukholweni is to have an unshakable faith. Themba uThixo sengathembeki, ngoba khona amaxesha uqonde hayi kodwa Philippa ngoku nje ngomntu omtsha, kodwa umthemba uThixo and it sustains you. Ikugcina selabanye abantu beyokhangela ezinye izinto zoba sustaina, suka kusustain uThixo engabonakali, kodwa kusustain ngabonakali, into engabonakaliyo, into engagqibekiyo, suka kusustain uThixo. Ndizawucela ufundelwa